Уӕ изӕр хорз. Эфиры программӕ Комӕй-коммӕ ӕмӕ комкоммӕ ныхасгӕнгӕйӕ не ргом здахӕм хъӕуты ӕмӕ хъӕуккӕгты цардмӕ. Беслӕны рӕзты пъланмӕ цы мадзӕлттӕ хауынц, уыдонӕй ахсджиагдӕртӕй иу у фӕндӕгтӕм бындуронӕй базилыны хъуыддаг. Куыстытӕ къуылымпы ӕййафынц ӕви алцы цӕуы ӕмгъуыдмӕ гӕсгӕ. Донбассы сывӕллӕттӕн чингуытӕ ӕппӕтуӕрӕсеон акцийы Ирыстоны районтӕй фыццагдӕр чи бацархайдтой, уыдон сты Рахизфарс районы библиотекӕтӕ. Цӕуыл ахуыр кӕны конкурс «Живая классика» хъӕууон фӕсивӕды Октябрьскӕйы хъӕуы хъӕбатырты партӕ цӕмӕн сӕвӕрдтой ӕмӕ цавӕр ӕхсызгон цауыл сӕмбӕлдысты Хуымӕллӕджы фӕсивӕд, ӕппӕт уыдӕттыл дзурӕм ацы сахаты дӕргъы. Беслӕны рӕзты пъланыл хъуамӕ куыстытӕ фӕуой 2024 азы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм. Бӕрӕггонд документмӕ гӕсгӕ дзы афӕдзы кӕронмӕ хъуамӕ срӕвдз уа 11 социалон объекты. Уыдон уыдзысты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады, культурӕйы ӕмӕ ахуырады куыстуӕттӕ. Беслӕны рӕзты пъланы сӕйрагдӕртӕй иуыл нымад цӕуы фӕндӕгтӕ среконструкци кӕныны хъуыддаг. Уынгтӕм базилын къухы не фтыд бирӕ рӕстӕг. Ныр федералон ӕххуысы фӕрцы фарста хъуамӕ лыггонд ӕрцӕуа. Уымӕн ӕвдисӕн 2002 фыццӕгӕм азы авд уынгмӕ, зӕгъынц, кӕй базылдысты, уый. Ныртӕккӕ дзы куыстытӕ цӕуынц дарддӕр, фӕлӕ беслӕйнӕгтӕ хъаст кӕнынц кӕцыдӕр уынгты куыстытӕн кӕрон кӕй нӕй, уымӕй. Уӕдӕ Беслӕны фӕндӕгтӕ сног кӕныныл архайд куыд цӕуы ӕмӕ цы ӕнхъӕлмӕ кӕсы цӕрджытӕм, ууыл дзурӕм Рахизфарс районы администрацийы бындурон цалцӕджы хайады сӕргълӕууӕг Къӕбойты Зауыримӕ ӕмӕ Рахизфарс районы администрацийы бындурон цалцӕджы хайады сӕйраг специалист Азиаты Олегимӕ. Уый изӕр хорз. Хорз. Бузныг, кӕй та нӕм суазӕг кодтат, уый тыххӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, уӕ бон у не студимӕ ӕрбадзурын телефонӕй, гӕнӕн и ӕмӕ уӕ кӕмӕдӕр цавӕрдӕр фарст сӕвзӕра, кӕд нӕ беслӕйнӕгтӕ кӕсынц, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ацы программӕ ахсджиаг сымахӕн уыдзӕн ӕмӕ вазыгджын. Зауыр, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, фӕндӕгтӕ кӕндзысты реконструкци бындуронӕй. Цы уӕлдай реконструкци кӕнынӕй ӕмӕ цалцӕг кӕнынӕй? Цалцӕг кӕнын куысты уыдон сты уӕлӕнгайдӕр, нӕ дзыхъхъытӕ кӕм и, уыдон ӕмпъузын ахӕм куыстытӕ, уыдон цалцӕг кӕнын куыстытӕм хауынц. Уже реконструкци бынтон цалцӕг, уыдон та уже сты сӕйрагдӕр, бынтондӕр парахатдӕрӕй бавналын куысты куыстытӕм. Ныртӕккӕ нын мӕнӕ ныртӕккӕ цы уынгтӕ кӕнӕм реконструкци кооперативный уынг ӕмӕ Ленины уынг, уыдон суанг сын сӕ хуыр дӕр баивтам 60 сантиметры фӕндаджы полотно иууылдӕр ивд ӕрцыди. Ӕмӕ уый уже реконструкци хуыйны. Цал азы нал уыдысты афтӕ бындуронӕй зылд уыцы фӕндӕгтӕ? Ер уже хъуыды дӕр нӕ кӕны раст куы зӕгъон, уӕд уымӕн ма дзы иу 10 азы размӕ кӕддӕр доны хӕтӕлтӕ ивтам. Ӕмӕ уый фӕстӕ ну, нӕ фӕстӕ, нӕ фӕстӕ бафснайдтам уынгтӕ, ӕмӕ дзы уӕд уыдис оцӕг гыццыл бацалцӕг кодтам. Фӕлӕ уымӕй фалӕмӕ цы уынгты кусӕм, уый хъуыды дӕр нӕ кӕнын, кӕд уыдис уымӕй размӕ цалцӕг кӕнын куыстой. Нӕ уый куыд загътам, афтӕмӕй фарон дӕр дзы сцалцӕг кодтат, базылдыстут цалдӕр фӕндагмӕ. Мах авд загътам, раст у? Авд фӕндагмӕ базылдыстут? Авд фӕндаджы уыдонмӕ проекттӕ бацӕттӕ кодтам цалцӕг кӕнынмӕ. Уӕдӕ фӕрӕдыдыстӕм ӕмӕ къаддӕр сты? Ну, генпланы райрӕзтадмӕ гӕсгӕ цы уынгтӕ, уыдон мын Ленин ӕмӕ кооперативный уынг сты фыццӕгты уыцы программӕмӕ гӕсгӕ. Уый размӕ ма дзы БКАД кӕцы хуыйны безопасные качественные автомобильные дороги, уыцы программӕмӕ дӕр дзы уым дӕр дзы бацалцӕг кодтам цалдӕр уынджы. Ӕрцавтой эфиры нӕ нымайдзынӕн, фӕлӕ фондз уынджы сты уыцы. Олег, фӕнды мӕ дӕу афӕрсын, зымӕг ӕвзарӕн рӕстӕг вӕййы фӕндӕгтӕн. Нӕ? Ермӕ фарон кӕй сцалцӕг кодтой ӕмӕ кӕмӕ базылдысты, уыдон ныртӕккӕ уалдзӕджы цы уавӕры сты? Ну, ныртӕккӕ ну, ӕвзӕр цы нӕ зӕгъдзынӕн. Ну, Ӕвдисӕн вӕййы зымӕг Ересы куыстытӕн. Ма цавӕр хъӕн, иставӕр хъӕндзинӕдтӕ рабӕрӕг сты, Ерфарон кӕй ну, ныртӕккӕ абон онг ницыма и. Ницыма. Ну, ахӕм дзы, цӕмӕй дзы Ӕвзӕр цы зӕгъай, бынтон ахӕм ӕццӕнӕй цыдӕр дзы хъӕтӕйттӕ дзы фӕзыны, ӕмӕ уыдонӕн дын ис мӕнӕ дзыхъхъӕмпъузӕн куыстӕн дзы ис. Ӕмӕ уыдон дӕр уже мӕнӕ кусын райдайдзысты. Ныртӕккӕ уже боныхъӕд дӕр фӕдзӕбӕхдӕр и, ӕмӕ ныртӕккӕ уже кусын уыдзӕни нӕ бон. Афтӕ загъдӕуыди, ӕмӕ асфальтмӕ ма фӕндӕгты ӕвӕрдзысты ног технологитӕм гӕсгӕ. Ӕмӕ дзы, кӕй зӕгъын хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ азты чи фӕкусдзӕни ӕмӕ чи фӕлӕггад кӕндзӕн, ахӕм уӕлцъар дзы ӕрывӕрдзысты. Ӕмӕ уӕд, зӕгъӕм, нӕ бон афтӕ зӕгъын у, ӕмӕ нӕдӕр сӕ мит бахъыгдардзӕни, нӕдӕр уӕззӕуттӕ цӕуӕг транспорт. Уӕ бон афтӕ зӕгъын у, ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, ахӕм куыстытӕ бакӕндзыстӕм? Нӕ зӕрдӕ мах дӕр дарӕм. Фӕлӕ алы фӕндагӕн дӕр ис йӕхи домӕнтӕ. Ныртӕккӕ мын мах цы фӕндӕгтӕ кӕнӕм, уым ну, мӕнӕ дынджыр уӕзласӕн машинӕты чи ахӕмтӕн дзы цӕуӕн нӕй. Уыдон фӕлӕ мӕнӕ ахӕм гыццыл къаддӕртӕ чи сты, дӕстонмӕ хӕстӕг, ахӕмтыл цӕуӕн ис мӕ уыдонӕн фӕраздзысты уыцы ахӕм уӕзӕн. Цал азы хъуамӕ кусой ӕнӕкъуылымпыйӕ уыцы фӕндӕгтӕ? Гаранти сын ис 5 азы, нӕ? Науи та сӕ куысты азтӕ сты 10 азӕй фылдӕр. Ныр сӕм хъуамӕ сӕм 10 азӕй фылдӕр ӕрмӕстдӕр згъӕр кӕд разметкӕ кӕнӕм, нӕ, ӕндӕр сӕм хъуамӕ ӕвналын ма бахъӕуа. Цалынмӕ нӕ сӕйраг ӕрмӕгмӕ нӕ рахызтыстӕм, уӕдмӕ нӕ фӕнды сымахӕн бавдисын Беслӕны цӕрӕджы хъынцъыммӕ. Иу видеоӕрмӕг систа ӕмӕ йӕ социалон хызты рапарахат кодта. Гӕнӕн сымах дӕр федтат, уӕ хорзӕхӕй бакӕсӕм уал, и фӕстӕ аныхас кӕндзыстӕм дарддӕр та вообще. Невозможно пройти. Улица Набережная города Беслана. Такси не ездят. Приходится ходить пешком по грязи. Ахӕм видео нӕм набережный уынг чи йын ратдзӕн дзуапп, йӕ уавӕр куыд у, тагъд рӕстӕджы бацин кӕндзысты. Йӕ уавӕр хорз нӕу, куыд уынӕм, афтӕмӕй, фӕлӕ Ныр уӕддӕр афтӕ къӕвдатӕ нал Ацы уынг дӕр Эдмӕ бахауди Беслӕн райрӕзтады генплан уым цы уынгтӕ кӕнӕм, уыдонмӕ бахауди уый дӕр. Ерын мын ацы аз кӕндзыстӕм проектон куыстыты ӕмӕ кӕд нӕм федеральный бюджеты фӕкӕсой, уӕд сӕ иннӕ аз уже кӕнын райдайдзыстӕм. Ома ардыгӕй иннӕ азмӕ цы фӕндагӕн? Цалцӕггӕнӕн куысты хъуамӕ иннӕ аз райдайа ацы Ма уӕддӕр, зӕгъӕм, афтӕ зӕгъынц, нӕдӕр дзы такси ӕрбацӕудзӕн ӕмӕ уынӕм, зӕгъӕм, сымах дӕр машинӕ, ӕвӕццӕгӕн, ууылты нӕ батӕриккат, нӕ ӕндӕр уынгты цӕуын архайиккат. Мӕ дзы нӕй скӕнӕн афтӕ, цӕмӕй уал, ома зон, нӕй уал дзы афтӕ скӕн, цӕмӕй дзы хур ныккалат, кӕнӕ дзы машинӕтӕн ацӕуӕн куыд уа нырма, ӕви уыдон пъланмӕ хаст нӕ вӕййынц мӕ уыцы хӕрдзтӕ сымахмӕ нӕ хауынц? Куыд и цӕрджытӕн баххуыс кӕнӕн? Ис сын баххуыс кӕнӕн. Ныры грейдерӕй цы рамраст кӕнӕн ис уыцы дзыхъхъытӕ, фӕлӕ уый бирӕйы фаг нӕ вӕййы. Уымӕ ма дзы набережный уым дзы уарындӕттӕ кӕдӕм цӕуой, ахӕм канализацийы тедты дзы ницы ис. Ӕмӕ уарындон ӕмбырд кӕны, ӕмӕ машинӕтӕ куы фӕцӕуынц, уӕд йӕ рӕхсы уайтагъддӕр хуыр дзы куы ныккалай уыцы едты. Ӕмӕ дзы бирӕйы фаг нӕ кӕнынц. Уӕддӕр сын, ӕвӕццӕгӕн, кӕсут-ма, иугӕр ацы видео равӕрдтой, уӕд сымахмӕ ӕххуысмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ дӕр ӕй зӕгъӕм, цӕмӕй сын баххуыс кӕнат, уымӕй зӕрдӕ сын ӕвӕрут? Уыдон грейдеры сын хафдзыстӕм, фӕлӕ Зауыры загъдау, бирӕ фаг нӕ уыдзӕни. Ӕрбадзырдтой нӕм телефонӕй, ныртӕккӕ сын ныхасы бар ратдзыстӕм. Алло, уӕ изӕр хорз? Дзӕбӕх ут мӕ уӕ изӕр хорз уӕд. Дӕ изӕр хорз. Ӕз дӕр мӕнӕ зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуӕй. Ӕмӕ дӕлӕ Мӕздӕгмӕ фӕндаг куы арӕзтой, уӕд хъӕумӕ бацӕуыны фӕндаг сӕ техникӕйы, дам, фехӕлдтой ӕмӕ афтӕмӕй баззади. Загътой сын, сараздзыстӕм ӕй, зӕгъгӕ, фӕлӕ йӕ нӕ сарӕзтой. Ну, нӕ хъӕуы фӕндаг дӕр хуыздӕр нӕу, фӕлӕ ай тынг ӕвзӕр уавӕры вӕййы, къӕвдатӕ куы фӕуары, уӕд бацӕуӕнтӕ дзы нӕ вӕййы хъӕумӕ. Йӕ дӕ къах даже мӕнӕ фистӕгӕй бацӕуӕгӕн дӕр тынг цъыф вӕййы дзы. Ӕмӕ мӕ фӕнды мӕ мӕ хъӕу аив куы айтой. Стӕй ма мӕн ис ахӕм фарста, уый у мӕ хау нӕ хау нӕ зонын. Фӕндаг ма куы арӕзтой, уӕд дӕлӕ остановкӕ нын уыди, ой памятӕн конд уыди. Мӕ нӕ зон, адон систой, чи систой, фӕлӕ нын дзы нал и остановкӕ махӕн. Сӕхиуӕттӕ сывӕрдтой уӕлӕ уӕллоз кӕмдӕр, Мӕздӕджы уӕттӕ. Ӕмӕ мах къӕвда уа, хур уа, зымӕг уа, иом тыгъд быдыры фӕлӕууӕм, мӕ нын тынг неудобно вӕййы, зын лӕууӕн нын вӕййы. Йом цалынмӕ автобус ӕрцӕуы, уӕдмӕ. Мӕ нын ё хабармӕ дӕр куы ркӕсиккой, ой нӕ фӕнды. Хорз. Бузныг, бузныг дӕ фарстӕн. Зӕрвӕццӕгӕн дзуапп дӕр ратдзынӕ. Кӕд Беслӕнмӕ ныхауоддӕр рахизфарс районмӕ хауы хъӕуы? Уый зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуы ӕмӕ Герацы сылгоймаг цы уынджы кой кӕны, уый комитет куы арӕзта фӕндаг, уӕд гыццыл сӕ бахъыгдардтой ӕмӕ ныртӕккӕ Плитищейы онг бындуронӕй цалцӕг кӕндзыстӕм ацы аз Хуыцауы фӕндӕй. Мӕн аукционмӕ цӕттӕ кӕнӕм нӕ документтӕ. Ӕмӕ уже мӕн май кӕнӕ сӕрды райдианты кусын райдайдзысты. Мӕнӕ остановка лӕууӕн бынӕттӕ сын кӕм и, уыдон ахӕмтӕ дӕр дзы уыдзӕни ахӕм павильонтӕ. Уыдон базилдзыстӕм Бӕтӕхъойы хъӕумӕ дӕр. Хорз, бузныг. Рахизӕм уӕд нӕ сӕйраг ӕрмӕгмӕ. Уӕвгӕ цас сӕйраг у, нӕ уацхӕссӕг федта цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕмыты цӕуынц Беслӕны, уый цы федта ӕмӕ нӕ камерӕйы цӕст цы рцахста. Кӕсӕм экранмӕ. Ирыстоны горӕттӕ ӕмӕ хъӕутӕ куыд алыхуызон сты, афтӕ алыхуызон сты сӕ фӕндӕгтӕ дӕр. Кӕм хуыздӕр сты, кӕм ӕвзӕрдӕр, кӕм та ӕдзӕллаг уавӕры. Беслӕны кӕцыдӕр уынгтӕ цалцӕггӕнинаг рагӕй уыдысты. Бындуронӕй рацаразыны уавӕры сты фӕсуынг Кооперативный ӕмӕ Марковы уынг. Ивгъуыд азы Беслӕны цалцӕггонд ӕрцыдысты Суворовы, Нартовская, Пироговы ӕмӕ Лермонтовы уынгтӕ. Куыстытӕ скодтой горӕты райрӕзты пъланмӕ гӕсгӕ. Ныр базилдзысты сӕйраг уынгтӕм дӕр. Уыдонӕй иу у Ленины уынг. Раздӕр-иу шофыртӕ фӕндагмӕ лӕмбынӕг кастысты. Дзыхъхъытӕй ӕмӕ дуртӕй транспорт хъахъхъӕнын хъуыди. Стӕм таксист сразы уаид ахӕм уынгты ацӕуын. Фӕлӕ дзы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Уӕвгӕ, адӕм зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Бирӕ рӕстӕг сыл кӕй архайынц, уый. Фӕлӕ иуӕй-иу рӕтты ныридӕгӕн фӕзындысты фӕндаггон нысантӕ дӕр. Ӕппӕт уыцы мадзӕлттӕн схардз кӕндзысты 70 милуан сомы. Ӕхца радих кодтой федералон бюджетӕй. Объекттӕ хъуамӕ сцӕттӕ уой афӕдзы кӕронмӕ. Ӕлборты Алисӕ, Хъодзаты Зауырбег, телекомпани «Осетия-Ирыстон». Олег, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ цы аразджыты баххуырстат, уыдоны куыстӕй разы стут, фӕндӕгтӕ куыд аразынц, уыцы хӕрзхъӕддзинад дӕумӕ хауы, нӕ? Ацы уынгты Олегмӕ нӕ хауынц, ӕмӕ зӕгъдзӕн дӕ фарстӕн дзуапп. Ныртӕккӕ домӕнтӕм гӕсгӕ алы куыст дӕр куы фӕхӕццӕ кӕны, уӕд ын лабораторон испытанитӕ скӕнынц. Ӕмӕ цӕстдард сӕм цӕуы, лабораторитӕ дзы цы раиртӕстой, уыдон домӕнтӕм ӕххӕст кӕнынц. Дзы къуылымпыдзинад рауади дзы къуылымпыдзинад, уый дӕр бынтон мах аххосӕй нӕ уыди, уымӕн хӕтӕлты фыццаг хӕтӕлты ивын фӕхъӕуы, нӕ? Доны хӕтӕлтӕ. Ӕмӕ ЖКХ министрадимӕ баныхас кодтам, уыдон нӕ разӕй цыдысты ӕмӕ хӕтӕлтӕ баивтой. Мӕнӕ уыдон дӕр нӕ гыццыл фӕкъуылымпы кодтой, гыццыл, фӕлӕ мӕйӕ фылдӕр уыцы куысттӕ цыдысты ӕмӕ махӕн уыдон разӕй цӕуын нӕ уыди. Ну, ахӕм хъуыддӕгты нӕ бакъуылымпы кодтой. Уый тыххӕй та Беслӕны цӕрджытӕй кӕд хатыр ракурӕм, ӕндӕр сын нӕ бон ницы у зӕгъын, фӕлӕ аххос нӕхицӕй нӕ исӕм. Фӕлӕ цӕмӕн ацы мӕй цы хъуамӕ уже баххӕст кӕнӕм нӕ зӕрдӕйы цы куысттӕ уыди, уыдон мӕй кӕронмӕ хъуамӕ баххӕст кӕнӕм иууылдӕр. Цавӕр уынгтыл цӕудзысты куыстытӕ, кӕцы уынгты фӕуыдзысты куыстытӕ, уый ма иу хатт уӕд баххӕст кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ фысгӕ дӕр афтӕ кӕнынц, кӕд фӕуыдзысты, зӕгъгӕ. Кооперативный ӕмӕ Ленины уынг уыдоныл цӕуы ныхас ӕмӕ уымӕй кӕронмӕ куыстытӕ конд фӕуыдзысты. Уымӕй фалӕ ма Марков уынгты дӕр ӕвдыстат, ӕмӕ уым дӕр уже мӕнӕ БК-ды программӕйы уылты уым дӕр цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдайдзысты. Мӕнӕ аукционтӕ цӕуынц. Миры онг дӕр мын ӕрбахӕсдзыстӕм уже аукционмӕ ӕмӕ уже чи дзы куса, уыцы организациты куы рабӕрӕг уой, уӕд кусын райдайдзыстӕм. Дзырдӕн зӕгъӕм, горӕты ӕмӕ районты, хъӕуты инфраструктурӕ дӕр арӕзт цӕуынц, цӕмӕй горӕты куыд у, куыд уа, уым дӕр инфраструктурӕ афтӕ уа. Ӕмӕ бирӕты фӕфӕнды, дзырдӕн зӕгъӕм, фӕсивӕдӕй йе рхъӕуты уӕддӕр цас гӕнӕнтӕ ӕмӕ фадӕттӕ вӕййы, цӕмӕй дзы уа, дзырдӕн зӕгъӕм, къахвӕндӕгтӕ, дзӕбӕх уӕрӕх ӕмӕ аив къахвӕндӕгтӕ, мӕнӕ сӕ ныртӕккӕ дӕр уынӕм экраныл, стӕй ма велосипедыл цӕуджытӕн фӕндӕгтӕ. Ер сымах ахӕм хъуыддаг спълан кодтат, цӕмӕй дзы зӕгъӕм велосипедыл цӕуджытӕн дӕр фӕндаг уа? Олег, дзуапп мын ратдзынӕ? Фӕнды мӕ, цӕмӕй ды дӕр аныхас кӕнай. Ну, ныртӕккӕ мын сӕ фарон хъуамӕ скодтаиккой. Фондз хъӕуы хъуамӕ уыдаид. Уый кӕй кой кӕныс бӕлвырдӕй ма мын ӕй зӕгъ. Мӕнӕ Фӕндӕгты кой? Нӕ, тротуартӕй зӕгъын, фарон хъуамӕ фондз хъӕуы уыдаид. Ну, мӕ бон цӕрӕнмӕ ӕндӕр у. О, дӕ хорзӕхӕй. Зилгӕйы, Бруты, Заманхъулы, Фарныхъӕу ӕмӕ Цӕлыкк. Ну, освещение дӕр ма фарон ивтой уыцы аз. Мӕ афтӕ рауади мӕ освещение баивтой. Уыдон О, къахвӕндӕгтӕн нын къахвӕндаг уал нӕ къухы нал бантысти иу бон скӕнын. Уый нӕ рауади скӕнын. Уыцы хъӕуты? Уыцы хъӕуты. Ӕмӕ сӕ кӕд, уӕд кӕд пълан кӕнут, цӕмӕй скӕнӕм? Иугӕр рахызтыстӕм районы фарстӕм дӕр уӕд? Йо мӕнӕ велосӕй цӕуджыты тыххӕй дӕр нӕ дзырдтай ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн хъӕуты, хъӕуты кой куы нӕ кӕнӕм, уӕддӕр Беслӕны генплан куы рӕвдз кодтой, нӕ, уӕд дзы уӕлдайдӕр зӕронд микрорайонтӕ чи сты, уымыты, ӕвӕццӕгӕн, ууыл нӕ хъуыды кодтой ӕмӕ дзы ӕрдзы адӕмӕн дзы цӕуӕн бынӕттӕ ныууагътой. Уынгты фӕтӕн нӕ кӕны, фадат нын нӕ дӕтты, цӕмӕй дзы фестылдӕр кӕнӕм ӕмӕ дзы хъуамӕ кӕрдӕг кӕм зайы, ахӕм бынӕттӕ дӕр дзы уа, бӕлӕстӕ кӕм зайы. Бынтон нӕ къухы не фты. Кӕм ӕфты, уым сӕ скӕндзыстӕм, фӕлӕ алы ран нӕ къухы не фты уыцы куыстытӕ бакӕнын. Бамбӕрстон уӕд уыцы хъуыддаг дӕр. Ерма кӕсут, Цавӕр хатдзӕг скӕнын у ныртӕккӕ уӕ бон, нӕ рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынмӕ, уый тыххӕй фӕрсын. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр мӕнӕ уал Беслӕны генералон пълан кӕй хонынц ӕмӕ фӕндӕгтӕм чи хауы, уыдон ӕмгъуыдмӕ конд фӕуыдзысты? Мӕ зӕрдӕ тынг дарӕм, кӕй нӕм фӕкӕсдзысты, ууыл дӕр республикӕйы хицауад дӕр нӕм хорз цӕст дары уыцы хъуыддаджы мидӕг ӕмӕ хъуамӕ нӕ къухы бафтой уыцы куыстӕй иууылдӕр, цӕмӕй сӕ афойнагыл бахӕццӕ кӕнӕм йӕ кӕронмӕ. Афойнадыл уый та дыууӕ цыппӕрӕм аз у. Стӕй ма уӕд афтӕ, районтӕм иу чысыл бавнӕлдтам, фӕлӕ ма цавӕр пълантӕ ӕвӕрут уӕ размӕ, мӕнӕ ацы аз, цӕмӕй хъӕуты дӕр фӕндӕгтӕм базилат, къахвӕндӕгты кой нӕ кӕнын, фӕлӕ кӕцы хъӕуты ма арӕзт ӕрцӕудзысты фӕндӕгтӕ? Хъӕуты ӕрмӕстдӕр зӕронд Бӕтӕхъоймӕ Зауыр куыд загъта, Плиевӕйы сых, ӕндӕр иннӕ хъӕуты нырма Нырма нӕма. Хорз Бӕтӕхъойы хъӕуы уӕд цин кӕндзысты, ӕвӕццӕгӕн, ног фӕндӕгтӕ кӕй фӕзындзӕн сӕ хъӕуы уынгты, уый тыххӕй. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, нӕ программӕйы ацы хай уал кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕз бузныг зӕгъын нӕ уазджытӕн уӕ дзуаппыты тыххӕй. Цалдӕр минуты фӕстӕ фембӕлдзыстӕм ӕмӕ аныхас кӕндзыстӕм ӕндӕр темӕйыл. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ Комӕй-коммӕ. Сывӕллӕтты чингуыты ӕппӕтдунеон боны кадӕн Уӕрӕсейы райдыдта акци «Чингуытӕ Донбассӕн». Акци апарахат нӕ бӕстӕйы ӕппӕт регионтыл, уыимӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр. Фыццагдӕр Донбассы сывӕллӕттӕн чингуытӕ балӕвар кӕныны хъуыддаджы архайын райдыдта Рахизфарсы район. Беслӕны сӕйраг библиотекӕ хъусынгӕнинаг апарахат кодта районы ӕппӕт хъӕутыл дӕр. Уӕдӕ акцийы йӕ бон бацархайын кӕмӕн у, уымӕ Донбассы сывӕллӕттӕн чингуытӕ цы ахъаз фӕуыдзысты, ууыл ныхас кӕнӕм районы библиотекӕты хызы Заманхъулы библиотекӕйы кусӕг Гайты Заремӕимӕ. Заремӕ, дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз, дӕуӕн дӕр. Куыд загътон, афтӕмӕй фыццагдӕр рахизфарс райста хайад ацы хъуыддаджы. Зӕгъ-ма, акци цы хуызы цӕуы Заманхъулы сӕрмагондӕй? Махӕн бар лӕвӕрд ӕрцыди, цӕмӕй уыцы акци сӕххӕст кӕнӕм сӕ сывӕллӕттӕн, цӕмӕй ӕрӕмбырд кӕнӕм чингуытӕ. Уыцы уавӕры чи ис, пъадвалты чи фӕцардис, уыцы сывӕллӕттӕн баххуыс кӕнын, цӕмӕй уырыссаг ӕвзагыл сӕхи раиртасой, цӕмӕй кӕсын райдайой, уый тыххӕй. Ӕмӕ сын уый тыххӕй ӕрӕмбырд кодтам чингуытӕ. Уыцы чингуытӕ нын ӕрбахастой хъӕуы цӕрджытӕ. Уыдонӕй уыдонӕй иутӕ уыдысты Заманхъулы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнӕгӕй хуыздӕр чи ратдзӕнис, сывӕллонӕн цавӕр чиныг бакӕсын хъӕуы, уый. Ӕмӕ нын ӕрбахастой Достоевскийы чиныг, роман. Уый фыццаг чиныг хъуыды кӕныс, кӕй ӕрбахастой, уый? Дӕ зӕрдыл уый ӕрлӕууыди? Цӕмӕн? Тихий Дон, Шолоховы чиныг, Лермонтовы уацмыстӕ, Циримӕ. Ӕвӕццӕгӕн сӕ номӕй номмӕ нӕ нымайдзыстӕм, кӕмдӕр дӕ ферох сты, фӕлӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, Заремӕ, цас рӕстӕг рацыди, мӕнӕ дзырдӕн зӕгъӕм, куы айхъуысын кодтат мӕнӕ ахӕм акцийы, зӕгъгӕ, ӕмӕ цӕрджытӕ чингуытӕ хӕссын цас рӕстӕгмӕ райдыдтой? Ӕз ӕй мӕнӕ статус кӕй хонынц телефоны, уымӕй сӕвӕрдтон. Ӕмӕ чи йӕ фехъуыста, уыдон ӕвиппайды дӕр уыцы хабар куы фехъуыстой, уӕд загътой, кӕд цавӕр чингуытӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сын ӕз дӕр загътон, ахӕм сывӕллон кӕй бакӕса, ахӕм чингуытӕ. Уымӕн ӕмӕ скъолайы ахуыр кӕнын фадат сын нӕ фӕци, ӕмӕ скъолайы литературӕ куыд бакӕсой, уый тыххӕй. Ӕмӕ нын хорз рауадис, хӕссынц чингуытӕ ахуыргӕнджытӕ хистӕр фӕлтӕр дӕр нын ӕрбахастой, стӕй кӕстӕр фӕлтӕрӕй дӕр ис ахӕм сывӕллӕттӕ, сывӕллӕттӕ, зӕгъгӕ, лӕппулӕгтӕ, аргъӕуттыл чи схъомыл и, ахӕмтӕ. Уыдонӕй иу Бӕцӕзаты Ӕхсар ӕрбахаста, йӕхӕдӕг цы аргъӕуттыл схъомыл ис, зӕгъӕм, братья Гриммы аргъӕуттӕ. Ома йӕхи уарзон чингуытӕ ӕрбахаста? Йӕхӕдӕг кӕуыл схъомыл, уарзон дӕр нӕ уыдысты, фӕлӕ цӕуыл схъомыл ис уыцы чингуытӕ. Ӕмӕ ма катай кодта, ацы чингуытӕ кӕд искӕмӕн балӕвар кӕнин, зӕгъгӕ, мӕ хер ахӕм фадат фӕцис, мӕ уыцы сывӕллӕттӕн цӕмӕй баххуыс кӕна, уый тыххӕй. Уыдис ма нӕм йеддӕр коляскӕ чи бады, Таутиаты Таймураз. Уый дӕр нын ӕрбахаста фантастикон чингуытӕ, жанртӕ. Ӕмӕ уыцы жанры кӕйдӕр загъдау сывӕллонӕн фантастикӕ дӕр хорз у, фӕлӕ йӕхи куыд раирвӕза, поэзи дӕр куыд бакӕса, фӕлӕ фантастикӕ ӕз мӕхӕдӕг нӕ уарзын. Фӕлӕ сывӕллӕттӕ цӕмӕндӕр уарзынц. Ӕмӕ Заремӕ цы чингуытӕ ӕрӕмбырд кодтат, уыдонӕн сӕ нымӕц дзӕвгар уыди, стӕй сӕ арвыстат ныридӕгӕн ӕви нӕ? Нырма сӕ нӕма арвыстам, нырма нӕм Ертаутиаты Таймураз мӕнӕ йе ргыцъыл раздӕр дыууӕ сахаты размӕ мӕм телефонӕй дзырдта, кӕд та мӕ хъӕуы чингуытӕ, уӕд та ма мӕм ис, кӕй радтон, уыцы сывӕллӕттӕн, зӕгъгӕ. Мӕн ӕз дӕр загътон, уымӕ ма райсом сӕ ӕрбахӕсс ӕмӕ сӕ ӕз дӕр бабиноныг кӕнон, зӕгъгӕ, цӕмӕй сӕ сӕвӕрон къоппытӕ ӕмӕ зӕгъон, аласут, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ нырма хӕссынц чингуытӕ. Мӕн цавӕрдӕр бӕлвырд бӕрци мӕнӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд ёй бӕрц ӕрӕмбырд кӕнын хъӕуы? Нӕ, бӕрц нӕй, уымӕн ӕмӕ алкӕмӕн дӕр йӕ бар йӕхи у. Кӕмӕ цы классикӕй, кӕмӕдӕр аргъӕуттӕй, кӕмӕдӕр поэзи ис, йӕ бон кӕй радта, ахӕм чингуытӕ. Хъӕугӕ дзаума. Кӕмӕ арвитдзыстут? Мына нӕ республикӕйы цы лыгъд адӕм и, уыдонмӕ ӕви сӕ раст Донбассмӕ? Ердын ӕз раст нӕ зӕгъдзынӕн, куы зӕгъон, уӕд, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн уал сӕ районмӕ сласдзынӕн ӕмӕ сӕ район сӕхӕдӕг бабиноныг кӕндзысты. Мӕнӕн ӕуыйас бартӕ нӕма и, цӕмӕй ӕз мӕ хицауады разӕй ацӕуон, уый тыххӕй. Ӕмӕ уал сӕ уыдонмӕ схӕццӕ кӕндзыстӕм, ӕмӕ сын уыдон бабинон кӕндзысты уый фӕстӕ. Мӕнӕ ныртӕккӕ мах уынӕм Заманхъулы фӕсивӕды экраныл нӕ, уый у библиотекӕйы сывӕллӕттӕ чингуытӕ куыд ӕвзарынц, йе уыцы хъуыддаг. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Заримӕ, ердзмӕ нӕ уынӕм бирӕ кӕстӕртӕ дӕр библиотекӕйы. Уый мах тыххӕй ӕрбацыдысты, сфӕлдыстадон къорд уым кӕй уыди, ӕви цӕгӕйдӕр Заманхъулы фӕсивӕд афтӕ уарзынц кӕсын? Уӕртӕ рӕгъ-рӕгъ куыд ралӕууыдысты. Гӕды ныхас дын нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ кӕсын уарзынц, уымӕн ӕмӕ нӕм ӕртӕккӕ тынг ног литературӕ ӕрбацыди. Уый уыди дзы зарубежный литературӕ дӕр, ӕмӕ ӕртӕккӕ цӕмӕндӕр сывӕллӕтты зарубежный литературӕ цӕмӕ уарзынц, фӕсарӕйнаг литературӕ иронау. Ӕмӕ йӕ цӕмӕ уарзынц, уымӕн дӕр ницы зонын. Ӕвӕццӕгӕн дзы цыдӕр аипп исынц, фылдӕр уыцы чингуытӕ агурынц. Ердӕр та ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, цӕмӕй та нын загътой, дыууӕсӕдӕйы чиныджытӕ нын ратдзысты, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыдонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ӕмӕ уый тыххӕй ӕрбацыдысты, кӕд мын чингуытӕ ӕрбаластой, зӕгъгӕ, тынгдӕр. Ӕмӕ ердӕр мӕнӕ зӕронд чиныг нӕ уарзынц кӕсын. Ер мӕнӕ раздӕр цы чингуытӕ уыдис, хӕсты тыххӕй, пионерты тыххӕй, уый тыххӕй нӕ уарзынц кӕсын. Нӕ уарзынц кӕсын. Уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ рӕстӕг йӕхӕдӕг йӕхи амоны, цавӕр чиныг хъуамӕ бакӕса, кӕстӕр Уыдӕ цӕй тыххӕй уарзынц кӕсын чингуытӕ? Уымӕн ын ӕртӕккӕ дӕр нӕ загътон фантастикӕ, се ппӕты хуыздӕр. Уарзынц, мӕнӕ бацагуырдтой мӕ раджы Булгаковы чиныг «Мастер Маргарита» йӕ скъолайы цы литературӕ хъӕуы, уый. Стӕй ма мӕ «Война и мир» чиныг дӕр бацагуырдтой, уымӕн ӕмӕ сӕ ахуыргӕнӕг ӕрвиты, сӕ ахуыргӕнӕг дӕр ацӕут мӕ чиныг райсут ӕмӕ бакӕсут, зӕгъгӕ. Ерманы уый та Беслӕны скъолайы фӕсивӕд сты. Уыдон дӕр чингуытӕ чи мбырд кӕны, йе уыдон сты. Ӕмӕ сӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн бамбарын кӕнӕм, нӕ Заманхъул Беслӕн Рахизфарсы район активонӕй кӕй архайы ацы акцийы, уый равдисынмӕ хъавӕм. Афтӕ загътай, ӕмӕ, зӕгъгӕ, скъолайы программӕмӕ, зӕгъгӕ, уыдон войнайы миртӕ уыдон скъолайы ахуыр кӕнынц, фӕлӕ сӕхи зӕрдӕйӕн фантастикӕ дӕр загътай, иуӕй иутӕ ма афтӕ дӕр зӕгъынц, Ирыстон нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы ахуыргӕнджытӕ алыхуызон сайтты фыссынц, зӕгъгӕ, скъолайы программӕтӕй айстой хӕстон ӕмӕ историон темӕйыл цы уацмыстӕ фыст уыди, уыдон. Мах сӕрмагондӕй бабӕрӕг кодтам, бафарстам ахуыргӕнджыты, Махмӕ та куыд у, зӕгъгӕ, фӕлӕ махмӕ ирон литературӕмӕ цы хауы, уыдонӕй куыд уыдысты хӕстон уацмыстӕ, афтӕ баззадысты. Фӕлӕ дӕумӕ гӕсгӕ иугӕр ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у, ӕмӕ иннӕ уырыссаг литературӕйы мӕнӕ мах цы уацмыстыл схъомыл стӕм, сымах фӕлтӕр дӕр, уыдон айсыны хъуыддаг куыд фӕзынди ӕмӕ фӕзындзӕн фӕсивӕдыл, кӕстӕртыл мӕнӕ ныртӕккӕ дӕумӕ гӕсгӕ? Уыдон фӕзынди сыл фӕзынди, уымӕн ӕмӕ нӕ зонынц хӕсгӕ цас райдта, уый дӕр нӕ зонынц ӕртӕккӕйы фӕлтӕр. Ерма хӕстон чингуытӕ чи фӕагуры, уыдон сты мӕнӕ ерма фӕлтӕр. Ерма мӕнӕй зына-нӕзына кӕстӕрдӕр чи у, уыдон. Мӕ сӕ райсынц уыцы чингуытӕ. Мӕнӕн дзы ис ахӕм чиныгкӕсджытӕ, кӕуыл цӕуы аст ӕмӕ фондз 85 азы цас уыди уый? 85 лет кӕуыл цӕуы, уал азы йыл цӕуы. Ӕмӕ йӕ бацагуры хой хӕстон чингуытӕ. Йӕ зӕгъын, ис дзы нӕлгоймӕгтӕ, уыдон дӕр кӕсынц. Ӕрӕджы дӕр ма бацагуырдта Сацат Хазби Бородинский битвӕйы чиныг. Ома агурынц, ӕрмӕстдӕр агурынц, Ерманы мах фӕлтӕрмӕ хӕстӕг чи у, уый. Мӕ историйы кӕд ист у, уӕд махӕн дӕр нӕ бон цы у, тыххӕй сын ӕй куыд зӕгъӕм, кӕсгӕ кӕнут, уый, зӕгъгӕ. Уарзынц мӕнӕ ӕртӕккӕ рӕсугъд арӕзт цы чингуытӕ сты, уымӕ фӕкӕсынц. Мӕ чиныг йӕ къухмӕ куы райсы, уӕд ӕм афтӕ йӕ фӕлдахы ӕмӕ йӕм рӕсугъд куы фӕкӕсы, уӕд ӕм уый дзӕбӕх фӕкӕсы. Ӕмӕ та уӕд фӕзӕгъы, ӕз ацы чиныг исын, стӕй ма мӕнӕ хосы чиныг исын, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уӕддӕр хорзмӕ чиныгмӕ ӕмхиц кӕй сты, ӕппынӕдзух телефонтыл кӕй нӕ, телефонтимӕ кӕй не сты, уый дӕр бирӕ хорз у мӕ тынг ахсджиаг. Иугӕр хӕсты темӕйыл ӕрдзырдтам, историйыл, уӕд мӕ фӕнды рахизын нӕ цыбыр ӕрмӕгмӕ. 2017 азы нӕ бӕстӕйы кусын райдыдта проект Хъӕбатыры парта. Ирыстоны хъӕбатыртӕй цух никуы уыди. Ӕмӕ Октябрьскӕйы хъӕуы дыккӕгӕм скъолайы бафӕндыди уыцы проекты бацархайын. Бӕлвырддзинӕдтӕ нӕ уацхӕссӕг Ӕлборты Алисӕмӕ. Октябрьскӕйы дыккӕгӕм скъолайы ис иу кълас, сӕвӕрдтой дзы хъӕбатыры партӕ. Хуымӕтӕджы йӕ нӕ сӕвӕрдтой. Цалдӕр азы размӕ Уӕрӕсейы скъолаты кусын райдыдта проект «Хъӕбатыры парта». Йӕ нысан у Фыдыбӕстӕйы истори зонын ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕйы хуыздӕр хъӕбулты нӕмттӕ ма рох кӕнын. Цӕгат Ирыстоны кӕддӕриддӕр уыд фӕзминаг кӕстӕртӕ, се хсӕн Джыбылаты Таймуразы фырт Зауыр. Куыста фӕндаггон инспекторӕй 2012 азы доныртыгӕгӕм октябры равдыста сӕ хъӕбатырдзинад. Партийыл ис бӕлвырд хъусынгӕнинаг йӕ цардвӕндаг ӕмӕ йе сгуыхтдзинӕдты тыххӕй, стӕй йӕ къам. Сывӕллӕттӕм партӕйы уӕлхъус бадын уӕлдай хорз фӕкӕсы. Ирыстоны хъом ахӕм хъӕбатырӕн хъуамӕ уа стыр кад. Мӕ хъуамӕ мах ну, никуы, никуы рох кӕнӕм йӕ хъӕбатырдзинад. Проекты мидисмӕ гӕсгӕ, партӕ бацахсӕн ис ахуыры хорз ӕнтыстдзинӕдтӕ чи ӕвдисы, стӕй алы хъуыддӕгтӕй дӕр фӕзминаг чи у, ахӕм скъоладзаутӕн. Уӕвгӕ Джыбылаты Зауыр йӕхӕдӕг цавӕр уыди, ахӕм зӕрдӕргъӕвд сывӕллӕттӕн. Зауыр йӕхӕдӕг кӕд Беслӕны райгуырди, уӕддӕр ын йӕ ном ахӕм хуызы сӕнусон кӕнын бафӕндыд Октябрьская хъӕуы скъолайӕн. Фыдыбӕстӕ чи уарзы ӕмӕ йын канд ныхӕстӕй нӕ, фӕлӕ хъуыддӕгтӕй дӕр лӕггад чи кӕны, Ирыстоны ахӕмтӕ бирӕ ис. Ныртӕккӕ та ногӕй ралӕууыд ӕвзарӕн рӕстӕг. Ӕмӕ нӕ республикӕйы хъӕбултӕ сӕхи нӕ бамбӕхстой. Украинӕмӕ сӕрмагонд операци ӕххӕст кӕнынмӕ чи ацыд, уыдонӕй фыццагдӕртӕй иу уыди Октябрьскӕйы хъӕуккаг Хъӕцмӕзты Артур. Йӕ сывӕллонӕй нырмӕ дӕр уыди рӕстдзинадуарзаг, ӕнӕаххосӕй ӕфхӕрын никӕй уагъта. Ахуырмӕ уыд зӕрдӕргъӕвд, ахуыргӕнджыты бинонты хсӕн схъомыл, ӕмӕ йӕ фидӕны дӕсныйад дӕр историмӕ хуымӕтӕджы не сбаста. Каст фӕцис Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет. Хӕрӕй уыдта дыууӕ ахуыргӕнӕгӕн сӕ бон уыйбӕрц нӕу, цӕмӕй ӕртӕккӕйы царды мидӕг бирӕ цыдӕртӕ хъӕуы нӕ. Ӕмӕ йӕхӕдӕг бацыдис йӕ уӕд кусынмӕ, уӕлӕ Кавказмӕ охранникӕй. Ӕмӕ йӕ афтӕ куыста, ахуыр кодта, Ӕмӕ дзы разы уыдтӕн, йе ркуыд фырт афтӕ уыдис, тынг коммӕгӕс уыдис, тынг, куыд зӕгъон, воспитанный во всем. Даже ма-иу афтӕ уыдис, ӕмӕ-иу мӕнӕ ирон лӕппуйӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕмӕ-иу исчи йӕхи раст куы нӕ ӕвдыста адӕмы хсӕн, йӕ уӕддӕр ма йын-иу скодта, о, бафиппайдтаид ӕй. 2014 азы бафыста ӕфсӕддон службӕйы контракт ӕмӕ кӕддӕриддӕр цӕттӕ уыд йӕ ӕфсӕддон ӕмӕ граждайнаг хӕс раттынмӕ. Ирон лӕппуйӕн йӕ райгуырӕн бӕстӕйы тырыса ӕппынӕдзух уыд йемӕ. Суанг ма Украинӕйы сӕрмагонд операци ӕххӕстгӕнгӕ дӕр уыд йӕ БТР-ыл. Уырныдта йӕ, тырыса йын ӕххуыс кӕны. Ӕмӕ йӕ мадӕн дӕр зӕрдӕ бавӕрдта, кӕй ссӕудзӕн, уымӕй. Сержант Хъӕцмӕзты Артурӕн радтой лӕгдзинады орден йӕ амӕлӕты фӕстӕ. Гӕнӕн ис ӕмӕ ахӕм ирон лӕппуты нӕмттӕ ма ферох кӕныны тыххӕй иннӕ скъолаты дӕр фӕзындзысты хъӕбатыры партӕтӕ. И афтӕ Заремӕ ахӕм ӕрмӕг бацӕттӕ кодта нӕ уацхӕссӕг Ӕлборты Алисӕмӕ йын бузныг зӕгъӕм. Нӕ уый та Ермана ацы акцитӕ дӕр мӕнӕ Донбассы сывӕллӕттӕн чингуытӕ куыд дӕм кӕсы алыхуызон акцитӕ ныртӕккӕ сбирӕ сты нӕ ӕмӕ уыдон сывӕллӕттыл куыд зынынц? Хорз сыл зынынц сывӕллӕттыл. Сывӕллӕттӕ Еросы акци куы вӕййы, уӕд сывӕллӕттӕ тынг зӕрдиагӕй бавналынц алы хабармӕ дӕр. Ермана чингуытӕ ӕмбырд кӕныны иуӕй загътай цӕрджытӕ сӕхӕдӕг, фӕлӕ ма мӕ фӕнды бамбарын, сывӕллӕттӕ та сӕхӕдӕг уыцы хъуыддаджы куыд архайынц? Сывӕллӕттӕй дӕр чи рбахаста чингуытӕ, уыдон дӕр ӕрцӕм бар уыйас лӕвӕрд нӕй, цӕмӕй хӕдзарӕй афтӕ рахӕссой. Уымӕн ӕмӕ сӕхӕдӕг ӕхсӕнамӕ кусынц, цӕмӕй рахӕссой чиныг вастӕй. Ӕмӕ иугай чингуытӕ ӕрбахӕссынц. Ердзы ис ахӕм цыппӕрӕм къласы ахуырдзау Вероника Пащенко ӕрбахаста Драгунскийы радзырдтӕ. Стӕй стӕм къласы ахуырдзау ӕрбахаста Гоголы пьесӕтӕ. Уымӕн ма гъер уыйас бӕрц ын куы уаид лӕвӕрд, уӕд ӕрбахӕссиккой. Фӕлӕ нын хистӕртӕ хуыздӕр ӕрбахастой. Уымӕн сын ис бар. Стӕй уӕлдай ӕхсызгон та ма мын цы у, федтат цы классикӕ ӕмӕ йӕ хъӕууон адӕм сӕхимӕ цы дзӕбӕх чингуытӕ дарынц, уый дӕр ӕхсызгон у. Заремӕ, бузныг дӕуӕн, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, тагъд згъоры рӕстӕг ӕмӕ уӕ рӕсугъд фӕндтӕ уӕ къухы бафтӕнт. Бузныг. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Комкоммӕ эфиры сын ӕрцӕуы иу ахӕм нӕй. Нӕ уазджытимӕ ныхӕстӕ кӕнӕм ӕмӕ Ирыстоны хъӕутӕ стыр горӕтты ӕмрӕнхъ фӕархайынц алыхуызон конкурсты. Зӕгъӕм, ӕрӕджы нӕ фӕсивӕд хорз ӕнтыстдзинӕдтӕ равдыста ӕппӕтуӕрӕсеон литературон ерыс «Живая классика»-йы регионалон хайы. Чи дзы фӕуӕлахиз, уыдон ныр архайдзысты уӕрӕсейаг къӕпхӕны, уӕвгӕ жюрийы уӕнгтӕ. Хуыздӕрыл кӕй банымадтой, уыдон сты нӕ студийы. Ӕмӕ нын уӕлдай ӕхсызгон та уый у, хъӕуккаг фӕсивӕд кӕй сты, уый. Уӕдӕ уын амонын нӕ зынаргъ уазджыты конкурс «Живая классика»-йы регионалон хайы фыццаг бынат бацахсӕг Дыгуры районы сывӕллӕтты сфӕлдыстады хӕдзары хъомылгӕнӕг Елойты Дианӕ, йӕ хъомылгӕнӕг Уӕрӕсейы ахуырады сгуыхт кусӕг Дыгуры районы сывӕллӕтты сфӕлдыстады хӕдзары кусӕг Караваева Зӕнджиаты Иветӕ. Бузныг мӕ рахиз фарста бадынц Дыккаг бынаты хицӕуттӕ, раст зӕгъын, дыккаг бынаты хицӕуттӕ Беслӕны Иван Канидийы номыл скъолайы ахуырдзау Мӕргъиты Эльвирӕ, йӕ ахуыргӕнӕг, уырыссаг ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Бигъаты Заирӕимӕ. Уӕ изӕр хорз! Фӕсивӕдмӕ зынаргъ ахуыргӕнджытӕ, уӕ изӕр хорз! Ӕвӕццӕгӕн уын арфӕ ракӕнын ӕмбӕлы, ныридӕгӕн уал регионалон конкурсы уӕ къухы ӕнтыстдзинад бафтыди. Фӕлӕ ма уал мын зӕгъут уӕ хорзӕхӕй, мӕн уӕ фӕрсинаг дӕн. Конкурсы чи фӕуӕлахиз уа, уыдонӕн бар уыдзӕн сывӕллӕтты лагерьмӕ ацӕуын, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй Артекмӕ. Дыккаг, кӕронбӕттӕн ерысты Мӕскуыйы Сырх фӕзы радзурын. Иннӕ та у Борис Щукины номыл театралон институтмӕ ахуыр кӕнынмӕ бацӕуын. Ер уыцы ӕртӕ хъуыддагӕй сымахӕн ацы номхыгъд уӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр чи цӕуы? Диана, дӕуӕй райдайӕм ды фыццаг бынат кӕй бацахстай, уымӕ гӕсгӕ. Ай фӕстӕ Эльмира дӕу дӕр фӕрстытӕ кӕндзынӕн. Фӕндуй мӕ фиццагидӕр отборочный этапмӕ бахаун, уой уоми уӕлахез дӕр исун ӕма фӕндуй мӕ Мӕску фӕйнун. Красный площади мӕхе бавдесун, иннӕ сувӕллӕнтти дӕр фӕйнун. Алли сувӕллон дӕр Мӕску фӕйнун фӕндуй ма мӕн дӕр уӕхӕн бӕллец мӕмӕ ес. Ома, мӕнӕ лагерьмӕ цӕуын дӕм бынтон афтӕ цирк нӕ кӕсы, нӕ? Фӕлӕ Мӕскуыйы Сырх фӕзы дӕхи равдисын. Ӕмӕ афтӕ зӕгъыс, дӕхи равдисын мӕ фӕндид, мӕ уый цы нысан кӕны, дӕхи равдисын, уый куыд ӕмбарыс? Мӕхе равдесун фиццагидӕр мӕ республики ном ке хӕссун, е мӕмӕ хъӕбӕр устур кадгин ном ӕй. Фал мӕхе равдесун, гъома ӕндӕр гъӕутӕй дӕр фӕййиндзӕнцӕ гьенур ӕндӕр гъӕутӕй дӕр ма фӕййиндзӕнцӕ ма зӕгъдзӕнцӕ мӕнӕ Иристонӕй дӕр кизгӕ адтӕй ма куд хуарз адтӕй. Фӕндуй мӕ, цӕмӕй Иристон дӕр фӕстаг бунати ма уа, цӕмӕй раззӕгти хӕццӕ уӕн. Цы хорз ныхӕстӕ загътай. Эльмира, уӕд ды та баззади ма дзы Борис Щукин номыл театралон институтмӕ ахуыр кӕнынмӕ бацӕуын. Куыд? Цыдӕр мын дзурыс. Тынг ӕхсызгон мын у, кӕй Артекмӕ бахауон, уый. Кӕдӕм? Артек. А, Артекмӕ дӕ фӕнды дӕу та. Уый, уый сӕвӕрдтай нысанӕн. Федтай йӕ алыхуызон цӕстӕнгас и сымахӕн. Ахуыргӕнджыты уӕд афӕрсон, нӕ? Заира, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, цӕмӕй конкурсы бацархайд, уый тыххӕй бӕлвырд домӕнтӕ хъуыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цавӕр уыдысты уыцы домӕнтӕ? Домӕнтӕ уыдысты цӕмӕй сывӕллон равзӕрстаид уырыссаг кӕнӕ фӕсарӕйнаг авторты уацмыстӕй скъуыддзаг, кӕсын ӕй хъуыди фондз-авд минутӕй фылдӕр нӕ, ӕмӕ хъуамӕ уыцы рӕстӕджы дӕргъы сывӕллон равдыстаид йӕ артистон курдиат, зӕрдӕмӕ цӕугӕ афтӕ радзырдтаид, цӕмӕй хъусӕгмӕ ссардтаид йӕ зӕрдӕмӕ фӕндаг ӕмӕ йӕ айстаид сӕйраг архайджы сурӕты хъысмӕт. Стӕй ма дзы уыди ахӕм домӕн дӕр, цӕмӕй дзурӕг равдыстаид интеллектуалон, эстетикон ӕмӕ эмоционалон хуызы уыцы хъайтары сурӕт. Ӕмӕ Эльмирӕйӕн мӕмӕ гӕсгӕ уыцы домӕнтӕ сыххӕст кодта, мӕ къухы бафтыдысты. Ацы конкурс ма мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы уый тыххӕй, ӕмӕ сывӕллӕттӕн ӕргом раздахынц чиныг кӕсынмӕ ӕмӕ сывӕллӕтты ӕхсӕн иртасынц курдиатджындӕрты. Ӕмӕ уый дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Сывӕллӕттӕ сӕхимӕ куы фӕцӕйцӕуынц ӕмӕ куы ӕрбацӕуынц ӕмӕ фӕзӕгъынц, хӕдзармӕ цӕугӕ библиотекӕйыл нӕ фӕндаг акӕнӕм, уымӕ мӕ. Уыцы цымыдисдзинад сӕм фӕзыны, уый дӕр стыр ахадындзинад у ацы конкурсы. Алы аз дӕр дзы фӕархайӕм. Ацы аз районы конкурс дӕр уыдис не скъолайы бындурыл ӕмӕ нын тынг ӕхсызгон уыди, Эльмирӕ фыццаг бынат кӕй бацахста ӕмӕ уӕлахиздзау дзы кӕй сси, уый. Ӕмӕ республикон этапмӕ куы ацыдыстӕм, уӕддӕр Эльмирӕ йӕхи тынг ныфсджынӕй равдыста. Ма Эльмира ацы конкурсы нӕ уый фыццаг хатт рамбылдта регионалон Регионалон этапы фыццаг хатт, фӕлӕ районы этап алы хатт дӕр фыццаг, дыккаг бынатмӕ. Ма ацы аз та фыццаг бынат куы рамбылдтам, уӕд нӕ районӕй рарвыстой цыппар ахуырдзауӕй. Ӕмӕ уыцы ахуырдзауты хсӕн дӕр нӕ районы ном бахъахъхъӕдта Эльмира. Ерма афтӕ сцымыдис кодтат, тӕккӕ нымӕгӕй ратдзыстӕм бар, ныхасы бар Дианӕйӕн дӕр, Эльмирӕйӕн дӕр, цӕмӕй скъуыддзӕгтӕ бакӕсой. Хӕрзцыбыр скъуыддзӕгтӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бӕрц фадат нӕй, мӕ фондзы мӕ ӕхсӕз минуты кӕсӕм нӕ, нӕ ныхасы рӕстӕг уыйбӕрц нӕу йӕхӕдӕг. Фӕлӕ мӕ фӕнды ныр Иветӕйӕ афӕрсын, нӕ уый цымыдисаг уыди равзӕрста Диана скъуыддзаг Василий Шукшин радзырд «Одни», зӕгъгӕ. Уыцы радзырд йӕхӕдӕг равзӕрста ӕви ды баххуыс кодтай, ӕви йын ӕххуысгӕнджытӕ уыди? Иронау дӕр ӕй зӕгъон ӕви дыгуронау? Дыгуронау куыд дын ӕнцондӕр у, афтӕ зӕгъ. Уырыссагау ма уӕд. Дигорайӕ кӕй стӕм, уымӕ гӕсгӕ йӕ мӕ бон зӕгъын у афтӕ. Дианӕбӕл мин ӕнгъезуй берӕ хуарз дзубандитӕ ракӕнун. Дианӕ минкъийи ардӕмӕ ӕй тулаваст кизгӕ. Музыкалон скъоламӕ дӕр цӕуй, скъолай дӕр ахур кӕнуй хъӕбӕр хуарз. Ӕнӕзийнадӕ кизгӕй кустӕй ку нӕ тӕрса сувӕллон, уӕд ин ӕнтӕстдзийнӕдтӕ дӕр ӕвӕдзи фулдӕр бантӕсуй. Диана кустӕй дӕр нӕ тӕрсуй. Махмӕ ба ӕрбахудта йӕ мади мадӕ. Уой зӕгъун мӕ фӕндуй, что Диана гъомбӕл кӕнуй ӕ мади мади хӕццӕ. Уотӕ рауадӕй ӕ цард. Ма ин нана балӕвар кодта йӕ зӕрди гъардзийнади хӕццӕ ба ма кустуарзондзийнадӕ. Диана хъӕбӕр косун уарзон кизгӕй, ма ин уой туххӕй ӕнтӕстдзийнӕдтӕ дӕр хъӕбӕр берӕ фӕууй. Мӕнӕ аци конкурс «Живая классика» мах уогӕй бал дӕс анзи цӕуй живая классикӕбӕл. Мах си архайӕн где-то еу фондз анзи. Фондз анзей медӕг мӕ бон зӕгъун ӕй, Диана ӕй фиццӕгти хӕццӕ. Ӕртӕ анзей разӕй ма нӕмӕ адтӕй хъӕбӕр устур скъуӕхтдзийнадӕ. Мӕнӕ Елизавета Суменова аци бон ӕй хуӕздӕр театралон институти ахур кӕнуй ГИТИС-и. Мӕхе дӕр Диани хузӕн еумӕ адтӕнцӕ. Ку цудӕнцӕ конкурсти, уӕд ма нӕ гъӕуи медӕг Хеци сувӕллӕнттӕ Дигори Дигарайи сувӕллӕнтти сфӕлдистади хӕдзари сувӕллӕнттӕ нур ӕртӕ медӕг ахӕссунцӕ фиццаг бунӕттӕ. Ӕвӕдзи уой зӕгъӕн ӕнгъезуй уомӕй, скъолай ахургӕнӕгӕн йӕхе кусти сувӕллонӕн зонундзийнадӕ байамонун, махӕн бабӕй нӕ куст уомӕй арӕзт цӕуй, сувӕллон ахури уӕлдай ма цидӕр бӕллицимӕ фӕууй, цидӕр арӕхстдзийнӕдтӕ ма хеуони ӕрбахӕссуй махмӕ, хеуобӕл ма сахур кӕнтӕ, зӕгъгӕ. Ес нӕмӕ хъӕбӕр берӕ творческие объединенитӕ. Мах архайӕн этюд не хуннуй. Это театр юных дарований. Ахид ивӕрӕн минкъий скъуддзӕгтӕ дӕр, фал фулдӕр ба нӕ архайд цӕуй мӕнӕ конкурс «Живая классики». Фӕлӕ уӕддӕр, Диана, уӕд та мын ӕй зӕгъ, Иветӕ ӕппӕлыныл фӕци мӕ сымах хорз койтыл. Но уый ма уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ цы Заира, цы Иветӕ, сымах уӕ ахуырдзауты тыххӕй дзурут, мӕ уӕ цӕстытӕ цӕхӕр калынц. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ уӕ куыст уӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Фӕлӕ уӕддӕр, Диана, чи дын равзӕрста ацы радзырд? Еци хабар дӕр дессаг хабар адтӕй, уомӕн ӕма Ивета Султановна нин не ртемӕн дӕр загъта, барӕвдзӕ кӕнтӕ уӕхуӕдтӕ дӕр агоретӕ, ӕз дӕр уин агордзӕнӕн. Ма дессаг уой медӕги адтӕй, ма ӕз дӕр агурдтон хъӕбӕр зӕрдиуагӕй ма музыкалон скъоламӕ ке цӕун, уомӕ гӕсгӕ ба ма разарун дӕр ма фӕндадтӕй, кенӕ ба рацӕгъдун. Ма иссирдтон Василий Шукшин одни, зӕгъгӕ. Ма Ивета Султановна мӕмӕ радзурдта, уал сахаттемӕ уочи бон ӕрбацӕудзӕнӕ, зӕгъгӕ. Ма имӕ ку бацудтӕн, ма имӕ ку равдистон, удта мӕмӕ е дӕр гӕгъӕди Дӕхӕдӕг ӕй ссардтай уыцы радзырды? Хо, ма мӕмӕ Ивета Султановна дӕр гӕгъӕди даруй, ӕз дӕр дан хайку иссирдтон. Диссӕгтӕ. Ма е дӕр дессаг адтӕй, ма хеуомӕ гӕсгӕ ба хати ӕрмӕгбӕл ӕрлӕудта. Ома дзы радзырдӕн йӕхимидӕг зарӕг дӕр кӕй и, йе уый тыххӕй дӕ цӕст ӕрхӕцыди? Гъо, удта ӕрмӕг мӕ зӕрдӕмӕ ӕхуӕдӕг дӕр хъӕбӕр фӕццудӕй, удта ма си зар ке адтӕй, е ба мӕ зӕрдӕмӕ бунтон хъӕбӕрдӕр цудӕй. Нӕ телевизормӕ кӕсдзӕнӕй зӕгъдзыстӕм, тынг цымыдисаг радзырд у, хӕрзцыбыр. Кӕсынӕн дӕр уын рӕстӕг бирӕ нӕ бахъӕудзӕни, уӕ хорзӕхӕй бакӕсут ӕмӕ уӕ зонындзинӕдтӕ дӕр фӕфылдӕр уыдзысты, уӕ зӕрдыл дӕр ӕй ӕрлӕууын кӕндзыстут. Фӕлӕ мӕ ныр фӕнды, цӕмӕй Дианӕ, иугӕр ма дзы заргӕ дӕр ракодтай, уӕд дын хӕрзцыбыр скъуыддзаг уыцы зарӕгӕй куы фехъусын кӕнис, уый нӕ фӕнды, зӕрдиагӕй дӕм байхъусиккам. Ах, зачем эта ночь так была хороша? Не болела бы грудь, не страдала бы душа. Тынг диссаг, тынг хорз азарыдтӕ, нӕ раст зӕгъгӕйӕ дӕ аргъ кӕнын ӕз нӕ зонын, ахуыргӕнӕг дӕ нӕ дӕн музыкӕйы ахуыргӕнӕг, фӕлӕ йӕ хъӕлӕс мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Нӕ чызджытӕ сымахӕн дӕр о Заира куыд зӕрдӕргъӕвд ахуыргӕнӕг, афтӕ уайтагъддӕр фӕбӕрӕг кодта. Ныр та рахизӕм Беслӕныхъӕу сымахмӕ. Эльмира, ды та равзӕрстай Зощенкойы «Горькая доля». Цӕмӕ? Стӕй дын ӕй чи равзӕрста? Ды дӕр дӕхӕдӕг ссардтай уыцы радзырд ӕви дын? Заира Цураевна дала мне его Заира Цураевна. Много лет подряд я выступала с текстами, связанными с войной. За 9 лет это был первый текст, который связан был какой-то веселой, счастливой темой. На самом деле я не ожидала, что смогу взять э, место в республике. Этот текст мне очень сильно помог. Ома афтӕ хъӕлдзӕг кӕй уыди, уый тыххӕй. Хъӕлдзӕг кӕй уыдис, уый тыххӕй афтӕ мын зӕгъы, алы хатт дам уыцы ӕнкъард радзырдтӕ мӕ бон кӕсын нал ӕмӕ дам ма мын исты сатирикон уацмыс равзар. Ӕмӕ йын куы равзӕрстон, уӕд куыддӕр ӕй бакасти, афтӕ загъта, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, ӕз ацы текстимӕ рацӕудзынӕн сценӕмӕ. Ӕмӕ йыл куы бакуыстам, уӕддӕр ӕз тынг дис фӕкодтон, йӕ зӕрдӕмӕ йӕ афтӕ тынг кӕй айста, уый. Ӕмӕ уыцы сылгоймаджы фӕлгонц дӕр ын куыд, куыд ӕй равзӕрста ӕмӕ йӕ йӕ хъусджытӕм куыд рахаста, уый. Мӕ кӕсын Эльмирӕмӕ нӕ ӕмӕ рауай, рауай дайы дын уыцы фӕлгонц саразын, уыцы сурӕт нӕ. Скъуыддзаг нын дзы радзурдзынӕ ды дӕр. Дӕ хорзӕхӕй, кӕд гӕнӕн и, уӕд Заира, чысыл нын зӕгъдзынӕ нӕ телевизормӕ кӕсдзӕн, цӕмӕй бамбарын кӕнӕм, Зощенко кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, худӕджы сатирикон радзырдтӕ фӕфыссы. Радзырд у, ӕмӕ дзы дзырд цӕуы рӕузонд сылгоймаджы тыххӕй. Малхатт дӕр къай куы ссары, уӕд афтӕ тагъдӕй куыд ссары, афтӕ тагъддӕр ахицӕн вӕййынц. Ӕмӕ йыл фӕсмон дӕр нӕ фӕкӕны, ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, фӕзондджындӕр уыдзӕн. Фӕлӕ иу мойӕ иннӕ моймӕ зондджындӕр нӕ кодта. Уыцы уыцы баззади дзы, рӕузонд дзы баззад. Мӕнӕ афтӕ иу къайӕ иннӕ къаймӕ мӕнӕ головой хуызӕн ратӕх-батӕх кӕд, фӕлӕ уыцы йӕ йӕ хъуыды йӕ хъуыдыйы та баззадис уӕддӕр ахӕм цыдӕр рогдзинад дзы уӕддӕр баззадис сылгоймагмӕ ӕмӕ куы йӕ радзырдта, уӕд се ппӕтӕн дӕр сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы радзырдӕн йӕ мидис ӕрмӕст уым нӕй, ӕмӕ мӕнӕ равдисӕм, цавӕр рӕузонд сылгоймаг уый нӕ, фӕлӕ ма, ӕвӕццӕгӕн, бавдисын. Цардӕй нӕ ахуыр, нӕ йӕ сахуыр кодта, ма ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, кӕд фӕзондджындӕр уыдзӕни, цардӕй куыд сахуыр кӕндзӕн, фӕлӕ О, йӕ сӕры ӕппындӕр уӕззау зонд хъуыдытӕ нӕ уыди, ӕмӕ нын фыссӕг дӕр уый равдисынмӕ хъавыд, ӕвӕццӕгӕн, кӕд ӕмӕ нын йӕхӕдӕг ницы загъта, мӕнӕ уый ӕвзӕр у, кӕнӕ уый хорз у, зӕгъгӕ, уӕддӕр чиныгкӕсӕг хъуамӕ бамбара. Йӕ боныджы хуызӕн фыст у, ма алы хатт дӕр йӕ къаймӕ куы баиу вӕййы, уӕд та дзы боныджы кӕрон ӕрфыссы ӕндӕр мыггаг. Ӕмӕ мӕ йӕ бамбӕрстам автор дӕр ӕй йӕ зӕрдӕмӕ мӕнӕ йӕ куыд рахаста, афтӕмӕй йӕ махӕн хъуамӕ. Ома йын тӕрхон нӕ кӕны, фӕлӕ тӕрхон нӕ кӕны, фӕлӕ йын хъуамӕ мах хъусджытӕ тӕрхон скодтаиккам. Эльмира, дӕ хорзӕхӕй, уӕд нын бакӕсы скъуыддзаг, ӕвӕццӕгӕн, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ зӕгъынц, кӕд уыдзӕн, кӕд афон у, дӕ хорзӕхӕй. Зощенкойӕ, Горькая доля-йӕ скъуыддзаг. 24 февраля 1923 год. Дорогая Капочка, итак, я жена Подподушкина, жена знаменитого художника Сергея Подподушкина. Я счастлива неимоверно. Целые дни мы с Сергеем витаем в разных мечтах и фантазиях. Я живу, как сказочная нимфа. Сергей называет меня ярким пятном на фоне своих идеалов. Твоя Анна Подподушкина. Уый фӕстӕ та мӕй дӕр нӕма рацыди, афтӕ мыггаг уыди ӕндӕр. Дыууӕ мӕй дӕр Цӕмӕй нӕ телевизормӕ кӕсӕг хатты йӕ мыггаг аивта. Бамбӕрстам, уӕд зӕгъут ма уӕ хорзӕхӕй, ахӕм акцитӕ, ахӕм конкурстӕ Заирӕ ӕппӕты фыццагдӕр загъта йӕ ӕвзагыл дӕр ахадынц, стӕй ма ахуыр кӕнынц фӕсивӕды чиныгыл чиныг кӕсын. Уыцы хъуыддагыл Заирӕ дзӕбӕх радзырдта, фӕлӕ уыцы хъуыддагыл сымах дӕр сымбӕлдыстут, ӕрцӕгӕй дӕр сӕ зондахаст аивта сывӕллӕттӕн, ӕндӕр хъуыдытыл сӕ фӕхӕст кодтой ахӕм конкурстӕ, ахӕм мадзӕлттӕ. Ахӕм конкурстӕ уымӕй ма ӕххуыс кӕнынц сывӕллӕттӕн, ӕмӕ азӕй-азмӕ сӕхицӕн ног ӕмбӕлттӕ дӕр ссарынц. Что дзы уыйбӕрц историтӕ вӕййы, ма ӕвӕдзы кӕцыдӕр сывӕллон ӕркӕсы, фӕлӕ ма иннӕ ӕз та цы бацӕттӕ кӕнон, мӕ цӕмӕй бацымыдис кӕнон мӕхи хуызӕн ме мгӕртты, уымӕй. Вӕййынц тынг аив се ппӕт дӕр. Мӕнӕ Заирӕ куыд загъта, зӕрдӕ сӕм рухс кӕны. Ӕвӕдза афтӕ зӕгъӕн дӕр нӕй, мӕнӕ нӕ фӕсивӕд абон цавӕр сты, зӕгъгӕ. Уымӕ гӕсгӕ даже уый дӕр куы нӕ нымайӕм, что бирӕтӕ дзы бадынц телефонты, интернетты, фӕлӕ уӕддӕр чиныджы хъармдзинад бирӕтӕ зонынц сывӕллӕттӕй. Мӕ ахуыргӕнӕгӕн дӕр тынг ӕхсызгон вӕййы. Ира, ӕз фарст дӕумӕ куы ӕвӕрдтон Иветӕ, уӕд Диана йӕ сӕр ахӕм разӕй тылд кодта ӕмӕ мӕнӕ цыма зӕгъынмӕ хъавы, ӕз ӕй зонын, ӕз ӕй зонын, дӕ хорзӕхӕй цавӕр хъуыдытӕ дӕм и? Дигорай райони дӕр, ӕгас районти дӕр, удта ӕгас Уӕрӕсей дӕр сувӕллӕнттӕ мӕнӕ цалдӕр анзи уже ка архайуй, етӕ уже разӕнгарддӕр кӕнунцӕ ма сӕ мӕнӕ бабӕй ӕрцӕуй ма бабӕй мӕхе барӕвдзӕ кӕнон, зӕгъгӕ, ма сувӕллӕнттӕмӕ еци разӕнгарддӕр фӕззиннуй, сувӕллӕнттӕ киунугӕбӕл сӕхе фулдӕр киунугӕмӕ сӕ сӕхе рахатунцӕ, сӕхе раздахунцӕ, ма е хъӕбӕр хуарз ес. Сувӕллон киунугӕ ку кӕса, уӕд е мӕмӕ гӕсгӕ хъӕбӕр хуарз. Зондурдыгӕй Зӕгъ-ма, Диана, тынг сӕрӕн чызджы каст кӕныс, афтӕ дӕ зӕрдӕ райы. Эльмира та у ахӕм мӕнӕ уӕзбын, уӕздан чызг. Фӕлӕ, зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, чиныг равзарис ӕви спорт? Кӕнӕ та, зӕгъӕм, музыкӕ равзарис ӕви спорт? Музыкӕ мӕмӕ ӕй фиццаг бунати ивӕрд. Спорт дӕр гъӕугӕ кӕнуй, цӕмӕй ӕнӕнез уон, фал фиццагидӕр ба музыкӕ ӕма киунугӕ уӕд хумӕ етӕ мӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр ӕнцӕ. Еро хуымӕтӕджы нӕ бафарстон уымӕй, уымӕн ӕмӕ нӕ республикӕйы фӕсивӕд спортмӕ куыд ӕмхиц сты, уый амонын никӕмӕн хъӕуы. Хӕрзӕрӕджы нӕм ӕрбайхъуыст ӕхсызгон хабар Хуымӕллӕгӕй. Спортивон комплекс дзы аразын кӕй райдайдзысты, уый тыххӕй. Уацхӕссӕгыл Бурта Алисӕ ӕвӕстиатӕй абалц кодта хъӕумӕ ӕмӕ хабӕрттӕ бӕлвырд базыдта. Хъӕууон депутаты сарайы ног спортивон комплексы бӕстыхаймӕ Хуымӕллӕджы фӕсивӕдӕн фӕзындзӕн алцӕмӕй дӕр ӕххӕст спортивон къордтӕм цӕуыны фадат. Арӕзтадон куыстытӕ дзы ныридӕгӕн райдыдтой. Ныртӕккӕ уал бындурӕн бынат бацӕттӕ кодтой. Йӕ фӕзуат уыдзӕн 1500 квадратон метры. Куыд уынут, афтӕ Хуымӕллӕг иу 15 азӕй фылдӕр ӕнхъӕлмӕ кастам ацы хорздзинадмӕ, цӕмӕй нын спорткомплекс скӕной. Мӕнӕ мӕнӕ Хуыцауы фӕндӕй мӕнӕ фехъуыстой нӕ, уыцы программӕ чи рхъуыды кодта, ӕмӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ. Берӕ куыд уынут мӕнӕ, дыууӕ боны змӕлд цӕуы, мӕнӕ ацы техникӕ минут дӕр нӕ лӕууы, кусынц, архайынц, Хуыцауы фӕндӕй йӕ хъуамӕ афӕдзы кӕронмӕ бацалцӕг кӕной. Ацы спортивон галуан хъуамӕ ацӕттӕ. Спортивон комплекс саразыны фарст хуымӕллӕггӕгтӕн риссаг у. Рагӕй йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Ныртӕккӕ уал вӕййынц Гӕбӕгкаты хӕдзары. Фӕсивӕд сарайӕ сарӕзтой къаннӕг зал. Хуымӕллӕджы спортивон зал кӕй нӕй, уый тыххӕй бирӕтӕ цӕуынц хӕстӕгдӕр хъӕутӕм. Иутӕ Брутмӕ, иннӕтӕ та суанг Беслӕнмӕ. Ӕнцон нӕу, уымӕн ӕмӕ дзы уӕхӕдӕг уынут мӕнӕ тренертӕ нӕхӕдӕг балхӕдтам ацы пец. Газӕн дӕр нӕхӕдӕг фидӕм, токӕн дӕр нӕхӕдӕг фидӕм. Уавӕртӕ дзы нӕй. Дон нӕхицӕй куы фӕцӕуын, уӕд дон раласын мемӕ нӕ бутылкӕтӕ ныккӕнын, модонӕй пайда кӕнӕм. Мӕ уой тыххӕй хъуыди рагӕй, стӕй нӕуи дӕр зымӕгон, сӕрдыгон уа, адӕймаг уӕззӕуттимӕ куы бацархайа, ам куы бацархайа, уӕд хъуамӕ бацуа йӕхи ныхса, йӕ дзаумӕттӕ баива кӕмдӕр. Махмӕ та ахӕм фадӕттӕ нӕй, мӕнӕ уӕхӕдӕг уынут. Мӕнӕ ай та хъӕузӕронд спортивон зал у, кусынӕн нал бӕззы. 2008 азы нӕ телеканал сфӕлдыстадон къорд уыд Хуымӕллӕджы. Ӕмӕ уӕддӕр дзырдтам, ӕрыгӕттӕн дзы спортӕй архайыны фадат кӕй нӕй, ууыл. Уӕд нын хъӕуыхицау загъта, хъуыддагмӕ афӕдзы фӕстӕ кӕй ӕркӕсдзысты, уый. Фӕлӕ уӕдӕй абонмӕ иу аз нӕ, фӕлӕ цыппар азы азгъордта. Ну, хъыгагӕн, уӕхӕдӕг ам уыдтат республикӕ нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн зӕххы къори цы зын уавӕры уыдысты, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр проблемӕтӕ сын рауад, уый сӕ бон не сси, фӕлӕ ну, куыд амоны хъуыддаг, афтӕ аразут, уыдонӕй дӕр аразгӕ цы у, кӕм змӕсттӕ цӕуы, кӕм цы цӕуы, кӕм уыцы ӕнӕхайырниз фӕзындимӕ. Ӕвӕццӕгӕн, уыцы хабӕртты тыххӕй куыд хӕццӕ кодта хъуыддаг, главный ӕрхӕццӕ ер. Ныр ног объекты фӕрцы фӕсивӕдӕн уыдзӕн спорты алыхуызтӕй архайыны фадат. Байгом дзы кӕндзысты грекъаг-римаг хъӕбысхӕсты зал дыууӕ гауызимӕ, тренажерон зал, медицинон кабинет, хинайӕнтӕ ӕмӕ дзаумӕтты ивӕн бынӕттӕ. Арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты, фӕуыдзысты афӕдзы кӕронмӕ. Ӕппӕт куыстытӕн сын радих кодтой 85 милуан сомы. Комплексы архайыны фадат уыдзӕн 200 адӕймагӕн. Ӕлборты Алисӕ, Хъодзаты Зауырбег, телекомпани «Осетия-Ирыстон». Йӕ афтӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ ӕххӕст кӕнынц Хуымӕллӕджы фӕсивӕды бӕллицтӕ. Цалынмӕ ӕрмӕг цыди, уӕдмӕ мын Диана фехъусын кодта, уымӕн та йӕ бӕллиц у журналистикӕйы факультетмӕ бацӕуын. Эльмирӕйы бӕллиц у бинонтимӕ амондджын цард фӕкӕнын. Мон мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уӕ фӕндтӕ уӕ къухы бафтой. Бузныг абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Ӕз та сымахӕн зӕгъын зынаргъ ӕмбӕлттӕ, хӕрзизӕр амондджын ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ къуырийы фӕстӕ.